Wathinta abafazi, wayithinta imbokodo, ootamazi neebrazi. Baphulaphuli boMhlobo Wenene FM, sithi masinivakashele futhi bhuti ningathina. So masithi wathinta abafazi, wayithinta imbokodo. Ya, njengoko sazi uba inyanga yabasetyhini, sithi happy, happy, happy kwinyanga yabasetyhini. So masithi wathinta abafazi, wayithinta imbokodo. Sisilumkiso, ya, sisilumkiso esichaza uba once wathinta abesifazana okanye wathinta abasetyhini okanye wahlukumeza, wa-abuser, ya, waphatha gadalala abasetyhini, ikhona into enokwehlela, uyabo, noba yintoni, noba asiyazi, nawe awuyazi, kodwa ikho into enokwehlela. Ya, either kungasisiqalekiso, ya, sisiqalekiso esingatsho uba mhlawumbe singenzeka, kodwa ikhona into enokwehlela once waphatha gadalala, wahlukumeza, wanukuneza, wa-abuser abasetyhini, ngoba wathinta abafazi, ya, wayithinta imbokodo. Ya, sesikutsho konke above all, bhuti. Sizothi kwimbokodo, embokodo, believe in yourself. Ya, khawukholelwe kuwe, khawukholelwe kuwe, which means ngalo mazwi sithi enoba zehla izinto ezehlayo, kodwa zixelela uba wena, yabona, awuvelanga wazithathela isigqibo sokuza emhlabeni okanye ube semhlabeni, kodwa kwahlalwa phantsi, yabona, kwabe sekuyehlelwa, kwabe sele kuyagqitywa ngeyakho impilo. Ya, so izinto ezithethwa ngabantu ezingakuvisi kamnandi okanye ezingakuphathi kahle, so nalithemba lokuzinikeza. Believe in yourself ngehlobo loba uzixelele uba wena awuvelanga wazikhethela ukuza emhlabeni, kodwa kwathathwa isigqibo yangawe, kwahlalwa phantsi, kwabe sekuyehlelwa, kwabe sekuyagqitywa ngempilo yakho. Believe in yourself. #wathinta abafazi, wayithinta imbokodo.